Doy. Panda. Lakas ng ulan, Panda. Grabe lakas ng ulan, Doy, no, Doy. Hilot mo si Daddy. Ha? Hilot mo si Daddy, Doy. Si Daddy. Hilot mo si Daddy naman, Doy. Lakas ng ulan sa labas, Doy, no, Doy. Naghihilot siya, oh. Hilot mo ako, Doy. Hilot. Hilot mo, Doy. Hilot. Hilot, Daddy. Hilot mo si Daddy, Doy. Hilot. Maghihilot siya kay Daddy niya, oh. Napakabait talaga ng pusa na yan, oh. Kasamang acupuncture pa yan, oh. Acupuncture. Diba? Doy, hilot, Doy. Hilot, Daddy, Doy. Doy, hilot. Hilot yun, oh. Kahit tulog yata yan, eh. Ayun, hilot. Ay, wow. Yan, oh. Hilot. Hilot, Daddy, hilot. Hilot, Daddy. Doy.